Membru Parlamentu Nasionál husu serve institutu públika atu labele uza sistema nasaun avansadu nian mai aplika fali ba emprezáriu lokál sira. Deputadu bankada CNRT, Domingos Augusto Decker, levanta asuntu ne'e iha plenária tersa-feira loron 4 fulan Fevereiru tinan ne'e iha Parlamentu Nasionál. Reprezentante povu ne'e husu ba Servisu Rejistrasaun no Verifikasaun Emprezariál, Institutu Públiku, labele uza sistema nasaun avansadu nian mai aplika fali ba timoroan sira ne'ebé iha kbiit atu hala'o negósiu. Tanba tuir nia, emprezáriu lokál barak maka la iha kbiit natoon hodi kompete ho emprezáriu internasionál iha mundu negósiu nian, liuliu iha Timor-Leste. Liuliu emprezáriu lokál sira kona-ba sistema Serve IP. I tuir ha'u-nia observasaun mós sistema Serve IP ne'e la'ós dehan katak hotu-hotu aat. Maibé sistema balu ne'ebé maka konsidera difikulta ita-nia povu. Ke governu iha interese atu promove daudaun emprezáriu lokál, ita presiza kria sistema ne'ebé relevante ho ita-nia realidade. Ita labele imajina sistema nasaun avansadu sira lori mai atu halo fali presaun ba ita-nia povu ki'ik sira. Ha'u hanesan reprezentante povu, ha'u rekomenda ba Serve IP hadi'a sistema balun atu fó kmaan no oportunidade ba ita-nia povu, nune'e motiva sira atu prepara sira-nia an sai emprezáriu ne'ebé maka hamriik ho sira-nia ain rasik, hodi labele fó oportunidade ba ita-nia maluk husi rai seluk mai invade ita-nia ekonomia, i por fim, ita-nia povu tenke tabele an nafatin iha parte ekonomia. Ida-ne'e maka ha'u-nia preokupasaun, i sita emprezáriu lokál balun tenke taka sira-nia empreza. Tanba, primeiru, por ezemplu, certidão de dívidas. Ita fulan tolu-tolu ne'e tempu iha ne'ebé? A não ser nasaun seluk, ema avansadu sira. Mas ba Timor nia realidade, certidão de dívidas sira fulan tolu-tolu ne'e, la iha oportunidade ba ita-nia povu atu book an. Ne'e fó presaun tebes. Iha mós sistema ida be, relatóriu mensál. Relatóriu mensál kuandu failansu uitoan, selu multa to'o 100 dolar, 200 dolar, sira ida ki'ikoan liu ne'e, oinsá mak sira bele? Saida mak atu motiva sira? Entaun, prontu, sira deside tenke taka, para no fim, ekonomikamente, ita iha ne'e bele preokupa, mas ita-nia povu labele halo buat ida tanba la iha sistema ne'ebé Serve IP kria ne'e la motiva sira, la fó oportunidade ba sira. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it maka ha'u. Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa, promete sei envia preokupasaun ne'e ba ministériu relevante hodi buka solusaun. Ne'e harii komesa kuartu, kintu, sestu governu nian ho intensaun atu halo hanesan be one stop shop. Katak sentrál ida ba prosesu sira ne'ebé ke mais fasil ba atu serví setór privadu sira ba rejista sira-nia empreza ba sira hotu. Intensaun ne'e 24 horas bele prosesu hotu. Na realidade, de facto, na implementasaun iha tinan-tinan sira ikus mai ne'e prosesu iha server ne'e demora loos. Mana governu haree ba setór ida-ne'e hanoin katak atu bele fila fali ba siklus normál, inisiativa inisiál harii server nian maka atu harii server sai hanesan fatin ba one stop shop ba bele trata dokumentu sira-ne'e ho rápidu posivel. La iha birokrasia. Mas se agora akontese ne'e, señór deputadu Decker foti, ita lamenta, ita hakarak sei orienta ba ministériu relevante para haree server nian fila fali ba ritmu ida loloos nian server atu halo ba servisu setór privadu nasionál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.